السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш фикъхӀ тарбиятул абнаъ, воспитание детей. То есть бераш кхиор хьокъехь лаьцна: «ولا تخلف موعدا مع الأطفال ولا تكذب عليهم». ТӀаккха «ولا تخلف», не нарушай время встречи или назначенное время с детьми боху. «ولا تكذب عليهم», эпаш ма битталахь царна, не обманывай детей также. То есть, «ولا تخلف موعدا», йиллина йолу хан ма йохаелахь хьайн берашца. «ولا تكذب عليه», царна пуьчаш а ма битталахь оцу берашна. «فإنهم يتعلمون منك الكذب وإخلاف المواعيد». Хьоьгара Ӏамадо хьуна цара ахьа хьайн хан лар ца яр. «منك الكذب», харцо, эпаш биттар а, «وإخلاف المواعيد», хан лар ца яр а. Бехк ма билла, хӀара Telegram троит деш ю, кху хӀун ду ца хаьа суна. «وإخلاف المواعيد», хенаш лар ца яр а, оцу бераша хьоьгара дӀаоьцу хьуна. Ахь йиллина йолу хан ларъелахь. Оцу бераша дуьйна хьоьгара дӀаоьцур ду хьуна ахь хан ларъеш хьо вацахь. Хьо пуьчча-буьчча валахь. «فإن إخلاف الوعد مخالفة لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ахь йиллина йолу хан хьо ларуш вацахь, иза мухалафат Делан Элчан суннатан хилпало яр ду хьуна. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: «آية المنافق ثلاث». Мунепикъ стеган кхо сифат ду аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. «إذا حدث كذب». Цо нагахь санна къамел дечу хенахь, харц луьйш хир ву иза, пуьчча-буьчча хир ву иза, иза дукха пуьчча биттар хуьлу хьуна цуьнан боху. «وإذا وعد أخلف», йиллина йолу хан цо лар ца йо хьуна боху. «وإذا وعد», ваӀда елла цо, обещать дина, обещал, нарушает обещание боху. «وإذا اؤتمن خان», тешаме ма хиллехь, тешам ма хиллехь, тешам бохург ду. Теша а теший, зуда маре йоьду. Теша а теший, зуда ялайо. «وإذا اؤتمن», тешам бехк бо церан вовшах. Я зудчо, я майрачо, я берашна а, доьзална а, я дайшний, наношний, берашний юккъехь хила там бу иза. Цундела далош ду хӀара хьадис кхуза. وقال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано аьлла: «أربع، أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها». «أربع من كن فيه», диъ хӀума далахь оцу стагигахь, аьлла Делан Элчано, «كان منافقا خالصا», цӀена мунафикъ, чистый лицемер ву боху, если у него соберётся эти четыре качества. «ومن كانت فيه خصلة», цхьаъ мукъане далахь царах боху, «منهن كانت فيه خصلة من النفاق», мунепикъ стеган дакъах дакъа ду хьуна цуьнан боху, полный мунафикъ вац иза. «حتى يدعها», цо и дитталц. ТӀаккха кхуза боху: «إذا اؤتمن خان», теша ма тешшехь, и тешам бойу хьуна цо боху. «وإذا حدث كذب», тӀаккха къамел дечу хенахь харц луьй хьуна боху. «وإذا عاهد غدر», Ӏахд, барт ма биннехь, оцу бартан тешам бехк бо хьуна цо. «وإذا خاصم فجر», дов даьллачу хенахь чуьра волу хьуна оцу довнехь. Дов даьллачу хенахь чуьра бовлуш нах бу-кх. Масалан, дов долу, саго ахча делла декхар. Юха и декхар хьаэца воьдуш хьуна саго, и саг дуй хьуна ца дуьйцуш хӀума ца дуьту, цкъа ша и декхар делча. Генавала мегар дац. Генавала мегар дац. Декхар хьадаккха деза, хьаэца деза, делахь гена ца волуш. Гена волуш верг цуьнан качество лицемера ю. ТӀаккха и шен хен дӀа ца луш верг цуьнан качество лицемера ю дера. Кхуза хьадисангахь ма-аллара: «إذا اؤتمن خان», хьох теша а тешна делла цо хьоьга декхар ахча. И хьох теша а тешна хьоьга декхар ахча делча, юххул кхечуьнга цо лур дац цунна ахьа ямартло йина дера. «وإذا حدث كذب» боху, къамел дечу хенахь тӀаккха и декхар деккхало саго хӀун до? Ша хӀокху хенахь дӀалур ду хьуна, ша хӀокху хенахь дӀалур ду хьуна бохуша, пуьчча буьту цо. وإذا عاهد غدر боху. عاهد, عهد, барт ма биннехьа, тӀаккха غدر, ямартло йо хьуна цо боху. وإذا خاصم, чура а волу хьуна боху, къовса ма болабелла уьш. Иштта динан агӀо вопросашкахь ду-кх. Цхьаверг дуьйна динан агӀо шен довод хӀума ца хилчахьа, гена волу-кх иза, Къуръан чуьра, суннат чуьра, асхьабийн кхетама, иштта къовсам хилчахьа, шайн довод ца хилчахь, тӀехь дуй хьуна ца дуьйцуш хӀума ца дуьту. Такфир до, тӀехь доцург дуьйцу. ثم إن في إخلاف الوعد فقدان للثقة. Ахь тешам байахьа, ثم إن في إخلاف الوعد, ахь йиллина йолу хан хьо ларуш вацахьа, хӀун хуьлу цунах боху? فقدان للثقة, тешам юккъехь бов хьуна боху. Мел бу тахана байна тешам бусалба нахана юккъехьа? Ай, бусалба наха шайна юккъехь бина болу барт дуй хьуна лар ца бо? Я бусалба наха Дала шайна тӀедиллина долу фарз дуй хьуна кхочуш ца до? ТӀаккха и фарз кхочушдан дезачу хенахь охьа а кхуссий хало ма хиллехьа, вай тхо фарз кхочушдеш ду бохуш кхечанхьа дӀа чулелха, масалан, кхин фарз кхочушдеш хуьлу уьш, цхьа фарз кхочушдина ца Ӏаш. Цхьа фарз кхочушдина дац, тӀаккха кхин цхьа фарз тӀелоцу церан тӀаккха дӀа а гӀой. Фард кифая дерг тӀелоцу церан, масалан, фарду Ӏайн дита дити. ТӀаккха, ثم إن في إخلاف الوعد, йиллина йолу, тӀаккха бина болу барт бобар ваӀд, йина йолу чӀагӀо йохаяр, فقدان للثقة, тешам юккъе бар ду хьуна боху. ففضلا عن كونهم يتعلمون منك إخلاف الوعود والاستهتار بها. ففضلا, дуьйцуш дац хьуна боху, уьш ша оцу бераша Ӏамадо хьуна боху хьоьгара йина йолу чӀагӀо йохар, إخلاف الوعود والاستهتار بها, иза, тӀаккха лахара хетар иза дуй хьуна, и чӀагӀо. Барт бар, чӀагӀо яр дуьйцуш дац кхуза. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, асхьабашца шахӀадат далийначул тӀаьхьа юха а барт беш хилла. Бусалба дин тӀеэцарца, шахӀадат даларца цара хӀун дан дезаш хилла? Иза байӀат деш хилла цара, байӀатул ислам олуш хилла. Цул тӀаьхьа и нах ца кхетахь аьлла, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, байӀатул хӀижра а дина. Юха ца кхетахь аьлла, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, ларвеш дуй хьуна байӀат дина. Присяга олу цунах, барт бар. Юха дуй хьуна, Делан новкъахь къахьоьгур ду аьлла барт бина. Къахьоьгур ду бохург ду, джихӀад бохург ду. Юха дуй хьуна, шайн синош кхоор дац аьлла, эр ду-кх вай, боьдуш тӀом болуш оцу чу эккхар бу аьлла, эр ду-кх вай, ингӀимаси олу цунах кхин, фидаи олу. Иштта дуй хьуна, пхи байӀат дина хилла цара. Уггаре коьрта байӀаташ ду уьш. Амма ша присягаш олу цара, контракт олу цара ду уьш, кхетийтархьама. Иштта Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, 23 хьаэцна хилла цаьргара. Царах цхьаъ саца аьлла ю. فإنهم боху أيضا لا يصدقونك فيما هو آت. ТӀаккха хьан доьзал уьш хьоьх тешар бац кхунна тӀедогӀуш долчуьнга ахьа барт бохуш хилчахь. Хьан доьзална, кхин тӀебогӀуш болчу нахана хьоьх тешам бовр бу хьуна, ахь тешам байчахь, ахь барт ларбеш ца хилчахь. ТӀаккха боху: لا يأتي إلى بيتك من يسأل عنك فترسل ولدك. لا يأتي إلى بيتك, саг вогӀу хьан хӀусаме. من يسأل عنك, хьо хоьттуш ду. فترسل ولدك, ахь ма вахийта хьайн кӀант боху. وتقول له أخبره, хаийта цуьнга олий, أني غير موجود, со чохь вац ала олу. Чохь вац ала олий, сан кӀант вахийта шен цо. ففي ذلك إثم وتعليم الكذب للأبناء وأنت لا تشعر. И хӀун ду боху, иза къа а ду хьуна боху, ахь хьайн бераш Ӏамош ду боху пуьчаш битта. وأنت لا تشعر, хьуна хаалуш доцуш, ахь хӀун деш ду? Хьайн берашна Ӏамош ду-кх ахьа, вон хӀума Ӏамош ву хьо, доккха къа Ӏамош ву хьо хьайн берашна. Ма Ӏамаде оцу берашна доккха къа. Бегашина дирзина вай нахана юкъахьа, иза кетӀахь лаьттачу калушна ярий уьш бохуш дац. И нормально долуш санна, эпаш биттар, пуьчаш биттар. Нормально дац иза. ТӀаккха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхаа меттехь ма гина вайна иза. Умматан кхаа меттехьа, хӀилланца ду, пуьчаш биттар и ду-кх вай, хӀилла лелош санна ду. То есть пуьчаш буьттуш санна ду, хӀилланца леладар. ТӀемангахь ма гина, зудчо, майрачо шаьшшинна юккъехь, иштта дуй хьуна шина тобанна юккъехь, шина сагана юккъехь маслаӀат дечу хенахь. А хӀинца хӀун до, оцу шина сагана юккъехь маслаӀат дан ца гӀерта, оцу шина сагана юккъехь питана деш, стравливать беш и нах, стравливать беш, оцу хӀуманна къахьоьгу наха. Травля еш, наоборот. Зуда ялуш хенахь цу меттиг, я зуда маре йоьдуш, я мах, хӀун олу цунна, захал дуьйцу хенахь, цу меттиг мегар ду олий пуьчаш битта, нахана тешнабехк бу. Оцу меттехь мегаш ма дац иза. Оцарна юкъахь барт беш ма бац уьш, дов даьлла. Дов даьлла цу шинна юкъахь барт беш бац уьш. Я дуй хьуна зудий майрий дац и шиъ. Я дуй хьуна тӀом болуш долу хьал а дац иза. ТӀаккха и шен меттиг доцуш хӀунда дуьйцуш ду и харц дерг Делан Элчанна тӀехь, динна тӀехь? Мегаш ду дуй хьуна захалехь эпаш битта олий цара. Мегаш дац захалехь пуьчаш битта, эпаш битта. ТӀаккха баха, кхаа хьалехь мегаш ду элира вай. «لا تغلبنكم الأعراب على إثم صلاتكم». «لا تغلبن», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لا تغلبن». Со хеш вуй кху Telegram чохь? Хеш вуй? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи. Абдурахьман. Хеш ву, машаллахӀ, дика хеш ву. Дика ду, дика ду. Цхьа чоьхьа бовлуш, ара бовлуш, хӀокху Telegram-о хӀун леладо ца хаьа суна дуьйхьа. ХӀара сеть цкъа ледар йолуш дац, цкъа со дӀа вуй а кхаьчна цкъа дуьйхьа. ТӀаккха кхузахь баха мавдуӀ ю, Делан Элчан хьадисан тӀера хьаэцна тема ю. «لا تغلبنكم الأعراب». Ӏарбо мотт бара аьлли, и Ӏарб маттахь долуш долу цхьадолу дешнаш хьалха ма догӀийла ахь боху, «على إثم صلاتكم», шу ламаз хенан дуьйхьа. Ламазаха, тӀаккха, Ӏиша олу, пхьуьйра ламазах салатул Ӏиша олу. Иштта оцу ламазаха кхин а кхин хӀун олу аьлча, Делан Элчан хьадисангахь деанарг Ӏатама олу кхин а. Боцуш ламаз аьлча, муха ду? Боцуш болчу хенахь деш долу ламаз аьлла. И боцуш болуш аьлла цӀе юй, боцуш ламаз аьлла. И боцуш болу заман чохь деш долу ламаз аьлла. И цӀе Делан Элчано, и сов ма ялийта боху, Ӏарб маттахь деана ду иза боху, делахь дуьйхьа цӀена маттахь, чӀогӀа маттахь, Къуръан маттахь деанарг Ӏиша ламаз ду, пхьуьйра ламаз. Иза боданийн ламаз али хьалха ма далийта, Ӏиша, пхьуьйра ламаз али хьалха далийта аьлча муха хир дара? И мотт ларбе боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мотт Ӏарбошна юккъехь и ший и дош лелош ду, лелош ду, делахь чӀогӀа дерг яра ду боху цо. «كلمة ومقولة قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم». Стен тӀедеана дуьйцуш ду яра? ЦӀена мотт дуй хьуна гал ма балийта боху. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца муха хир дара, Ӏамми мотт хьалха ма баккха дуй хьуна. Ӏамми мотт бицбар гӀолехь ду цӀена маттал. Амма хӀинца-м Ӏамми мотт хьо Ӏарб-махкахь Ӏийнехь хуур ду хьуна, Ӏамми мотт хаза нехан санна чӀогӀа буьйцуш бу, жайни мотт кхеташ бац. Хийлаза хьалха цхьана хенахь 4 шарахь чӀагӀвелла цӀена мотт бен буьйцур бац аьлла, тӀаккха иштта со волчу хенахь цхьана заман чохь, 4 шарахь, цул тӀаьхьа арахьа, ахь къамел дечу хенахь «Садакъаллахул Ӏазим» бохуш зама йиънера. Мисрахь со волчу хенахь, оцу кепара жахӀил наха маттана бу цига. 20 процент бу боху цара шайн дуй хьуна, сахьт мел даьлла ца хууш ду, номерш ца юьйцуш ду. Оцу кепара. ТӀаккха дин дӀа ца кхаьчна нах а хир бу-кх цу юккъехь. Дин дӀа ца кхаьчна нах а хир бу-кх, сахьт мел ду ца хууш болу нах хилча. «كلمة ومقولة قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخذ منها أدب وفقه في إصلاح ألسنة الأطفال وتحسين لغة الأطفال». «كلمة» дош ду иза боху, «ومقولة» олуш дош ду иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, «يؤخذ منها», цуьнан хӀун хьаоьцу вай боху хӀинца? ГӀиллакх, фикъхӀ, кхетам, «في إصلاح ألسنة الأطفال», берийн мотт нисбеш. Цара «وتحسين لغة الأطفال», берийн мотт хазбеш. «بل والكبار كذلك», иштта баккхийчу нехан мотт нисбеш а. И церан маттахьа баккхийчу нехан гӀалат хуьлу кегийчеран ма-хиллара. «كذلك ما هي مناسبة هذه الكلمة», тӀаккха мунасабат догӀуш дерг хӀун ду боху дешна? Делан Элчано аьлларг: «لا تغلبنكم الأعراب على إثم صلاتكم». Ӏарбоша бара али, церан мотт ду, хьалха ма балийталаш боху, Ӏитма бохуш долу хан юй боцуш аьлла. «وما هو المستقاد منها في بحثنا هذا». ТӀаккха вай коьрта хьаоьцуш дерг хӀун ду хӀокху исследованиех боху хӀокху темангахь? «إنها كلمة», тӀаккха, «تنمي عن معاني أصيلة في التربية». ТӀаккха иза кхуьуш долу дош ду хьуна боху-кх основной дешнашах. Кхетий вай? «في التربية», бераш кхиарехь. Ай, со ала гӀертарг хӀун ду? Иза ХӀинца чӀогӀа долуш долу дош Ӏаддитий, гӀийла дерг ца леладеш хӀума делахь боху хьоьга. أما مناسبتها فكما لا يخفى أن صلاة العشاء لها اسمان, пхьуьйра ламазна шен хенаш ю-кх, элира кхой, ши хан ю цуьнан Ӏарбоша цӀе тиллина. أحدها وأشهرهما, цӀе хӀу ю, Ӏиша олу цунах, العشاء. АллахӀа Къуръан чохь ма аллара: «ومن بعد صلاة العشاء», аьлла АллахӀа Къуръан чохь. «والآخر هو العتمة», аьлла, «كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано хьадисангахь аьлла: «ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا». Оцу нахана хаахьара, пхьуьйра ламазехь а, Ӏуьйра ламазехь а йолуш йолу ял текхна а богӀур бара уьш, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. فالصلاة, цундела ламаз, пхьуьйра ламаз Ӏиша олуш долу, إذن اسمان, цу пхьуьйра ламазан ши цӀе ю-кх, Ӏиша аьлларг ю, العشاء, والعتمة аьлларг ю-кх. ولكن الاسم الأكثر استعمالا, дукха яьржинарг, والأحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна дукха езаш ерг, هو العشاء, пхьуьйра хан ю-кх боху. وهو الذي جاء في كتاب الله, Къуръан чохь еана ю-кх хьуна цӀе боху. أما العتمة бохуш ерг, бодаш аьлла, боданан ламаз, فهي لغة الأعراب, Ӏарбошан мотт бу иза боху. وإن كان النبي صلى الله عليه وسلم تكلم بها أحيانا, Делан Элчано цкъа-цкъа дийцина делахь, цуьнан царна ду, аьлла делахь и дош. بل وذكرها في حديث, цо аьлла ду-кх хьадисангахь, لكنه لم يحب أن تغلب هذه اللغة على اللغة الأصح. Делан Элчанна ца лиъна-кх хьуна делахь боху, ца дезна-кх хьуна Делан Элчанна, цӀена долуш долу, гӀолехь долуш долу дешна, والأفضل والأشهر في أهل المدينة, Мединатехь девзаш долу, гӀолехь долуш долу дешна, кхидолу дош толийла ца лиъна-кх Делан Элчанна, толийла ца лиъна-кх. قال عليه الصلاة والسلام لأصحابه, Делан Элчано аьлла шен асхьабашка: «لا تغلبنكم الأعراب», Ӏарбоша шайн маттана царна тола ма толийталаш аьлла. «على اسم صلاتكم», шайн ламазан хенан, пхьуьйра ламазан хенан аьлла. «فيقولون العتمة», цара олу-кх боданан ламаз олий. «وإنما هي العشاء», пхьуьйра ламаз ду шуна аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. «والذي ينبغي أن يسود ويعلو وينتشر هي تلك الكلمة التي جاءت في كتاب الله». ТӀаккха тӀаьхьа дерг хӀун дара боху, эла хила дезаш дара кхунна дош боху, лекха хила дезаш дара и дош, وينتشر, даржа дезаш долу дош муьлхарг ду, деанарг ду кхунна боху, Къуръан чохь деанарг. والتي هي لغة قريش, Къурайшийн маттахь а ду иза боху. Къурайшийн мотт чӀогӀа а лоруш бу. وأهل المدينة, Мединатнехан. وكذلك فليكن الأمر في سائر الكلمات وفي سائر الألفاظ. Иштта болх хуьлийла боху хьайн бераш чудилла боху, цӀена мотт бийцар. ЦӀена Ӏарб мотт бийцар боху кхуза уггаре хьалха Къуръан мотт, суннат мотт. ТӀаккха وهي لغة قريش وأهل المدينة. Къурайшийн мотт бу, Мединатнехан мотт а бу иза, Ӏиша аьлла. فليكن أول الأمر, хилийла болх боху, кхидолу дешнашкахь хьайн берашка ма дийцийта боху кхидолу дешнаш. Ӏамаде царна боху иза. أما ما هو المستفاد من هذه الكلمة في بحثنا هاهنا, кхузахь лууш дерг хӀун ду вай кхуза исследование, кхуза темах вайна хӀун пайда эца гӀерташ ду вай боху шайхас, жайна яздинчо. Дера ду, المستفاد في بحثنا في هذا كثير. Дукха пайда бу боху, فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لم يحب أن تغلب لغة الأعراب, Ӏарбошийн мотт толийла Делан Элчанна лиъна ца хилчахь, وهم عرب, Ӏарбо бу уьш, على لغة قريش, Къурайшийн маттана тӀехь Ӏарбо мотт толийла Делан Элчанна лиъна ца хилча, أهل المدينة маттана, Къурайшийн маттана. فهل يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغلب لغة الفرنسيين والإنجليزيين على لغة المسلمين؟ ТӀаккха луур дуй Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, французаший, англичанаший, кхидолу меттанаш дуй, кхидолу меттанаш. Цу меттанашна тӀехь дуй хьуна, то есть, Ӏарб мотт буй, цӀена дуй хьуна, Къуръан, суннат маттана тӀехь. Толийла луур дуй Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, бусалбанийн мотт. Если Ӏарбошийн мотт Делан Элчанна толийла лууш ца хилча. ТӀаккха вайн Делан Элча дукха везаш хилчахь, Делан Элчан мотт толара Къуръан, суннат мотт буьйцу вай. Ӏарбо мотт ца буьйцу вай. Гуш дуй шуна, арабизме нах кхойкхуш бу цара бохуш, оцу исламофобаш. Я дуьйна оцу мунепикъ нах, я дуьйна оцу Делах бевлла нах, я оцу керст нах. Цара олу, уй, Ӏарбошка кхойкхуш бу и нах, ну, арабизаци еш бу. Дера вац, Делан Элча-м арабизаци еш. Делан Элча АллахӀна дукха безаш болу мотт, шена дукха безаш болу мотт. Цуьнга кхойкхуш ву-кх Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, Ӏарб матте кхойкхуш вац. ТӀаккха кхуза боху: «لم يحب أن تغلب لغة الأعراب». Делан Элчанна ца безна-кх боху и Ӏарб мотт толийла дин маттана тӀехь. Тахана сектанташа ма леладара. АллахӀа Къуръан чохь боху истива аьлла. АллахӀ ша лекхахь ву боху. А сектанташа шу до, Ӏаьрб матте чу а буьгий, адама Къуръан маттана тӀера, ай шариӀат маттана тӀера галдоккхий адама Ӏаьрб матте чу дуьгу цара иза. Цига лууш дерг хӀара дуй, важа дуй бохуша, да, истива шиъ маьӀна ду цигахь, лекхахь хилар. Делахь уьш Ӏадда дуьтий, АллахӀ бохург Ӏадда дуьтий, шарӀан мотт Ӏадда буьтий, адам тиларчу дуьгу оцу сектанташа. وهم عرب على لغة قريش. Къурайши маттана, Мадинат боху маттана, иза Делан Элчан. فهل يحب رسول الله أن تغلب لغة الفرنسيين؟ Французский, английский, гӀазкхи, кхидолу меттанаш луур дуй Делан Элчан толийла? Дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, هل يحب أن تغلب؟ ТӀаккха Делан Элчан дезар дуй ахь баба, папа бахар, мама бахар, нана ала деза ахь хьайн маттахь? Дада ала деза ахь хьайн маттахь? Баба, мама, Ӏарбоша ала доладелла-кх иза, керстанахьара хьаэцна. Баба, мама, после оккупации ду. После Первой мировой, до Первой мировой. Ах, папа, мама баха болабелла уьш. Церан хӀун ду? Ӏарбоша олуш ду-кх ду, умми, аби олу. Ах, вай дада, нана олу. ТӀаккха Делан Элчан луур дац. وأبتي وأمتاه, иштта алара Делан Элчан дезар дара. هل يحب أن تغلب أنكل على عمي؟ Масала, ункал алара церан маттахь, европейский маттахь, тӀаккха Ӏамми, деваша, ваша алар санна. Хали, тӀаккха ваша алар санна вай ма алара. Хали бохург неноша ву, Ӏамми деваша ву. ТӀаккха أو تغلب تنتي على عمتي, то есть дейиш, خالتي нениш, то есть церан маттанаш тётя бахар санна. هل يحب أن تسود وتطغى هذه الكلمات على لغة القرآن وعلى لغة المسلمين؟ Делан Элчан дезар дуй Къуръан маттана тӀехь, Къуръан маттана тӀехь, бусалбанех маттана тӀехь, керстанех мотт толийла дезар дац. Шен Делан Элча дукха везачо ма толийтийла шен чохь дуй хьуна Делан Элчан маттана тӀехь, бусалбанех маттана тӀехь ма толийтийла керстанех мотт, папа, мама, тётя, дядя бохуш. إن الخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام. ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, сурату Марьям чохь ду иза, 43-гӀа аятехь: «يا أبت», хӀай сан да, аьлла-кх цо, «إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك». Соьга, суна АллахӀа Дала делла ду аьлла Ӏилма, Дала хьуна ца делла долу Ӏилма делла-кх шена, аьлла-кх цо ИбрахӀим пайхамарс. ХӀай сан да. ТӀаккха кхечу аятехь боху, 44-й аятехь: «يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا». «يا أبت», хӀай сан да. Кхайкхам ма бу беш ду, гуш дуй шуна? ХӀай сан да, аьлла-кх цо. Папа ца аьлла цо. «لا تعبد الشيطان». ИбрахӀим пайхамарс аьлла-кх шен дега: «ШайтӀан ма де Ӏибадат, АллахӀ воцчу кхечунна хьо деш волу Ӏибадат, кхечунна хьо дӀахьовзуш волу Ӏибадат, тӀаккха иза шайтӀан дар ду Ӏибадат». Ӏибадаташ бес-бесара Ӏибадаташ ду-кх, царах, масалан, Дела цхьаъ вар шахӀадат ду, царах, масалан, дуй хьуна дезачарах дерг ламаз ду, марха ду, закат ду, хьаьж ду, доӀа дар ду, зикар дар ду, салават диллар ду, орца дехар ду, тӀаккха тӀетовжар ду, тӀаккха кхидолу Ӏибадаташ ду, тӀаккха и Ӏибадаташ бохуш долуш, уьш Ӏибадаташ бохуш дерш, أنواع العبادات, бес-бесара долу Ӏибадаташ уьш, Дела воцчу хьо кхечунна дӀалуш валахьа, шайтӀан луш ву хьо. «إن الشيطان», аьлла-кх ИбрахӀим пайхамарс тӀаккха шен дега, «كان للرحمن عصيا», Далла Ӏеса хилла хьуна и шайтӀа боху. Баккъала и шайтӀа «كان للرحمن عصيا», къинхетаме волчун Ӏеса хилла шайтӀа ду хьуна иза боху. Представьте, къинхетаме верг цуьнан Ӏеса хилча, чӀогӀа таӀзар хила деза тӀаккха. ويقول, къинхетаме волчо таӀзар деш, значит, чӀогӀа хӀума дина-кх оцу шайтӀано. ويقول, иштта боху АллахӀа Къуръан чохь, сурату Шуъара чохь, 86-й аятехь, тӀаккха 86-гӀа аятехь: «واغفر لأبي إنه كان من الضالين». «واغفر لأبي», гечдехьа шен дена, аьлла цо. Баккъала и шен да хилла-кх хьуна боху «من الضالين», тилбеллачарах. Юсуф аьлла, Ӏалайхиссалам, Юсуф пайхамарс, Якъуб пайхамаран кӀанта: «يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين». ХӀай сан да, аьлла цо, суна гина гӀенах, гӀеннабарх олу-кх вай, «أحد عشر كوكبا», 11 дуй хьуна планета олу царах дуй хьуна, вай маттахь аьлча ца хаьа суна иза, والشمس, малх а, бутт а гина-кх шена аьлла цо. رأيتهم لي ساجدين, суна гина-кх уьш шена сужуд деш аьлла Юсуп-пайхамарс Якъуб-пайхамарга. ТӀаккха къайлагӀо аьлла-кх цо цуьнга, иза хьайн вежаршаха, хӀунда аьлча хьан вежарий хьагӀ ю, зависть. ويقول يا أبت هذا تأويل رؤياي. Юсуп-пайхамарс аьлла-кх, тӀаьххьара ша эла хилла дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, болх аятехь деана ду, 100-й аятехь, Юсуп сурат чохь: يا أبت هذا تأويل رؤياي. ТӀаккха шен улле охьахаийначул тӀаьхьа: хӀай сан да, хӀара хилла-кх суна гина долу гӀан тафсир. Масийтта шо даьлла, яра хилла-кх толкование, кхочуш хилла бохург ду-кх иза. Оцу гӀенан толкование. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: استأذنت ربي. يقول, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: استأذنت ربي أن أزور قبر أمي. استأذنت ربي أن أزور قبر أمي. Ас пурба даьккхира боху Делан Элчано, шен Делегара, АллахӀера пурба даьккхина ша боху, зиярат дар шен ненан кашана. فهل يليق أن تقول, Делан Элчано أمي аьлла кхуза, нана аьлла. Ца аьлла цо, мама ца аьлла цо. فهل يليق أن تقول واغفر لبابا؟ ХӀала мегар дуй ала, тӀаккха гечдехьа сан папина аьлла. واستأذنت ربي, ас пурба даьккхира أن أزور قبر ماما. Ас пурба даьккхира Делера шен, аьлла Делан Элчано аьлла ду хьадисангахь, зиярат дара сайн мамин кешана аьлла. Мегар дара иза иштта ала. والرسول يقول لأبي طالب, Делан Элчано Абу ТӀалиб ма боху, Абу ТӀалиб боху: يا عم, хӀай деваша, боху цо цуьнга. قل لا إله إلا الله. Цо ма ца боху, дядя ма ца боху цо, дяденька, скажи ма ца боху цо. Цо боху: يا عم، قل لا إله إلا الله. ХӀай деваша, аьлла цо, алахь لا إله إلا الله. فهل يليق أن يقال يا أنكل؟ أنكل, то есть дядя ала мегар дарий цуьнга? Мегар дац дера. قل لا إله إلا الله, аьлла цо цуьнга. لا إله إلا الله алахь, аьлла шен девашига. أظن، بل أوقن, дог теш ву ша боху, أن هذا لا يليق. ДогӀуш ма дац иза боху бусалба стеган, бусалба стеган догӀуш дац хьуна, бусалба мотт Ӏадбитина, шарӀий мотт Ӏадбитина, бусалба мотт Ӏадбитина, хӀинца общий вай къам хьалаьцча бусалба хилча, вай мотт Ӏадбитина, керста дешнаш юкъадаладар. Вайн Дала ма диний вай, дезахь, ца дезахь юкъа ма далийна вай уьш. Юкъа далийна, тӀаккха ду-кх вай дӀаяздина массо а хӀума оцу маттахь ду. ТӀаккха дика ду, хьо хьайн мотт юкъабаккха гӀертарх цкъа хьалха дуй хьуна дукха хӀуманах хьалхавала веза цкъа хьалха. Дукха хӀуманах, коьрта долчу хӀуманах хьалхавала веза. Цхьаверг радикальный подход ю цхьаволчо. Коьрта дерг хӀун ду, динца, тавхьидца, исламца дуй хьуна паргӀат вала веза хьо уггаре хьалха. Ай, куфрах цӀанвала веза хьо уггаре хьалха. ТӀаккха дика ду, жим-жимма, тӀаккха Ӏемаш Ӏемар ду дуй хьуна, важа дерг. وللأسف فمن يتقلد هذه الألفاظ الآن. Куфрах а, тӀаккха церах тарваларх а дӀацӀанвала веза. وللأسف боху. فمن يتقلد هذه الألفاظ. Мила ву тахана оцу керстанахана тӀаьхьа гӀуттуш верг, оцу керстанаха шайн эле бинарг? ТӀаккха и керстанаха шайн эле бинарш бу, цара шайна, цара эле а бина, ткъа цаьргара культура, кхидолу хӀума хьаоьцу. فمن يتقلد هذه الألفاظ أبي وأمي وأبتاه وأمتاه وأختاه бохуш дерг يعد في هذا الزمان غريبا. Ай, цӀена Ӏарбо, тӀаккха динехь догӀуш долу дешнаш дийцчахь, тӀаккха дада, нана алар санна, ваша алар санна, тӀаккха иштта кхидолу дешнаш, иза цеце хуьлу-кх хьуна боху-кх, цуьнан болх хӀокху заман чохь. ومن حاز المناصب في الدنيا يتفنن في استبداله. ТӀаккха юха хӀун до боху, цхьаверг дуй хьуна дарже волуш волу саг вуй, ша дарже ма кхаьччахьа, цу меттиг дуьненан агӀор долуш даржаш ду вай дуьйцург. Цо хӀун до, искусственно дуй хьуна, искусственно ду-кх вай, белхаш до цо заменаш еш. Нана олучу мама олу, тӀаккха дада олучу папа олу, иштта дӀадуьйладелла-кх вай доцца дийцича, иштта даьржина-кх вайн юккъехь иза. بألفاظ جديدة، папа, мама. فلينتبه الآباء لمثل هذه الألفاظ. Дайша, наноша тидаме лоцийла боху шайн бераша буьйцуш болу маттана. Чохь дуй хьуна шайн мотт бийца беза. Арахь дуй хьуна вай Ӏарб-махкахь доллушехь лелийна иза. Чохь ненан мотт или нохчийн мотт, арахь дуй хьуна Ӏарб мотт. ТӀаккха Дала мукъалахь сохранить ца до тӀаккха ненан мотт ду-кх вай. ТӀаккха وليحي الآباء والأمهات لغة القرآن. Цундела дайш, нанош бах, Къуръан мотт а денбойла. Къуръан мотт а денбойла бах. ولغة النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан мотт а денбойла бах. وكذلك لا ينبغي أن تغلب لغة أهل الإسكندرية. Ӏарбоша бохуш ду, гуш дуй шуна? Ӏарбоша боху, Александрияра нехан Ӏарб мотт буй, иза коьрта ма болийла бах. وما جاورهم حيث يجمعون المفرد. Муфрад дуй, масалан, Ӏам, дядя боху ду, Ӏам. Ӏамму олу церан. Ӏамму боху ду, множественное число, дяди аьлча, муха хир дара? Вав тӀетоьхна цара цига, и вав тӀетоьхначу хенахь жамӀ долуш санна сурт хӀоттан цига уже. ТӀаккха, وأيضا يغيرون في الألفاظ فيقولون أحدهم لابنه: هذا عمو, хӀара шен деваша ву олий олучу хенахь, ну, множественное числа даладо-кх цара. ТӀаккха فلان, وهذا خال فلان, хӀара неноша ву олий, множественное числа даладо цара. То есть, жамӀ даладо-кх цара. بدلا في هذا عمك فلان. Хьенех-минех, то есть ваша дуй, ваша ву хӀара, деваша ву хӀара олий, масалан, фулан аьлла, хьенех-минех аьлла, цуьнан меттана цара Ӏамму олу. وهذا خالك, хӀара хьан неноша ву, хӀара хьан деваша ву ала дезаш хенахь. فلان, хьенех-минех аьлла. فما أدري من أين أتى هؤلاء, мичара даьлла царна иза бах. عمو وخالو алар, وعمتو وخالتو алар. И вав тӀедеттар цара жамӀ. فلينتبه الآباء والأمهات, иштта само йойла боху дайш, нанош, للألفاظ التي تجري على ألسنة أبنائهم، وخاصة الألفاظ والعبارات التي تحمل في ثناياها شركا وبدعا وجهلا وخرافات. Иштта ларлойла бах дайш, нанош. ТӀаккха матнаш тӀехь даржийла. على ألسنة أبنائهم, церан берийн матнаш тӀехь. Къаьсттина догӀун дешнаша чулоцуша, масалан, тӀаккха في ثنايا, уьш хесточу хенахь, масалан, ширк деш дешша, ширк деш долу дешнаша, я бидӀат деш долу, я жахӀалан гуш волу, тӀаккха وخرافات, кхин йолу догӀуна сказкашна, баснашка дуьгуш долу. كقول الأبناء, бераш ма-аллара, في بعض البلدان, цхьадолу махкашкахь, عند نزول المطر, догӀа догӀучу хенахь. علي يا أبو مخ، خلي دنيا ترخ, олуш цхьа дешнаш ду-кх церан. ТӀаккха, فهذا مبني على اعتقاد زائغ فحواه أن عليا في السحاب. То есть, цига лууш дерг хӀун ду баха? Ӏела, тӀаккха маргӀанашкахь ву аьлла, Ӏела маргӀанаш юккъехь ву хӀинца, Ӏела маргӀанаш тӀехь ву, Ӏела маргӀанаш юккъехь ву. في السحاب وهو الذي ينزل الأمطار, догӀа доссуш верг Ӏела ву аьлла. Иза выражение ю церан юьйцург. Иштта сказкаш юьйцуш. وكذلك قولهم, иштта дош ду церан: علي يا أبو مركب خل الدنيا تكركب аьлла. عند سماع الرعد, тӀаккха молния тухуш шайн хезчахь. Иштта жахӀил болуш бу Ӏарбоша леладо и хӀуманаш. Ӏарбо ву аьлча царна дин ца дойуш шуна, бакъ дац шуна, Ӏарбоша массарна дин дойуш дац шуна. ТӀаккха Ӏарбо таксист хир ву дагахь Къуръан а хууша, кхин верг хир ву дагахь Къуръан а хууша, шорта хьадисаш а хууша, но дин дойуш ца хуьлу царна. وكذلك فليحذر من سائر الألفاظ الشركية. ТӀаккха Къуръанна, масалан, хьадисаш цо дийцарх, масийтта хьадис цо дийцарх, цхьа мужаллад цо Ӏамарх, дин дойуш ца хуьлу всё равно. وكذلك فليحذر, иштта ларлойла баха, من سائر الألفاظ الشركية, кхидолу дешнашах ширк чулоцуш долу, والأيمان, я дуй бууш долу дешнашах, بغير الله, Дела воцучу кхечуьнца. والألفاظ القبيحة, боьха дешнашах, التي تجري على ألسنة الطفل, берийн багахь даьржина долу, والمحفوظ من حفظ الله, ларйинарг мила ву, АллахӀ ларйинарг ву хьуна баха, وليتعلم منك ولدك عند تناولك سماع الهاتف, хьан кӀанто, ахь хьоьгара Ӏамадо баха, ахь телефонан жоп лучу хенахь, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, я салам, то есть дӀаволучу хенахь, я, ولا يتعلمن منك كلمة ألو, алло бохург ма Ӏамаде боху хьайн кӀантана. فلك في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 30 حسنة. 30 ял ю хьуна боху, ахь нагахь санна салам хьо луш валахь, тӀаккха иза зӀе тухучу хенахь. كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанегара ма дарра. ويجدر بالأب, тӀаккха деза дерг хӀун ду, гӀолехь дерг хӀун ду, дена, أن يعلم أولاده عند التعريف بأنفسهم. Шаьш бовзийчу хенахь шайн берашна хаийта баха, муха вовзийта веза ша. وذكر أسمائهم, шайн цӀе яккха, اسمي فلان, сан цӀе, масалан, Ӏабдуррахьман ю, тӀаккха Ӏалу кӀант аьлла. Иштта فلان ابن فلان аьлла. وفلانة بنت فلانة, йоӀ цӀе йоккху, шен тӀаккха ден цӀе йоккху цо. Ша бинт йоӀ ю, Фулана йоӀ ю хьенех, минех олий. Фулан, فهكذا سمتنا وعلى هذا درج سلفنا. Иштта вайн цӀе а тиллина, вай хьалха дӀабахана болчара ларйина долу хӀуманаш ду. ТӀаккха بإثبات كلمة ابن, ибн аьлла, то есть Ӏабдуррахьман воӀ ву, масалан, Ӏалуй аьлла. ТӀаккха والله سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم, АллахӀа аьлла Къуръан чохь, кормате долуш долу: ومريم ابنة عمران, Марьям, тӀаккха йоӀ ю Ӏимран, التي أحصنت فرجها, тӀаккха цо лара а йина-кх шен бехке меттиг аьлла. Сурату Тахьрим чохь 12-гӀа аят ду. ولم يقل, АллахӀа ца аьлла-кх цига, ومريم عمران аьлла ца аьлла. АллахӀа бинт аьлла дӀа ца даьккхина. Бинт аьлла дитина, Марьям бинт, йоӀ ю Ӏимран аьлла. ومعلوم لدى الجميع, массарна тӀаккха гергахь девзаш дерг хӀун ду, أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله. Пайхамаран муха хилла цӀе Мухьаммад, воӀ ву иза ӀабдуллахӀи. ويستهجن من يقول, тӀаккха лахара деш ду-кх хьуна бохучо иштта, Мухьаммад ӀабдуллахӀ олург вуй, цо юккъера воӀ ву аьлларг дӀадаьккхинарг дуй, иза нийса дац иза боху. وهنا أنقل لفتة النظر إليها لفضيلة الشيخ بن عبد الله أبو زيد. Шайх дуй хьуна Бакр бин ӀабдуллахӀ Абу Зайдас баха шен рисала чохь تسمية المولود, فقال حفظه الله, цу хенахь дийна хилла и, воцуш ву иза. وهنا أذكر, АллахӀ декъал бойла уьш. وهنا أذكر دقيقة تاريخية مهمة, кхузахь хьахийр ду вай истори, тӀаккха минутку исторической важности аьлла хьахийр ду цо баха ша. هي أن التزام اللفظة, тӀаккха тасавалар дешанца ибн аьлла, воӀ аьлла тасаваларца, بين اسم الابن, масалан, цӀе аларца шен цӀе иштта ю, ша воӀ ву аьлла, وأبيه, цул тӀаьхьа шен ден цӀе яккхар, масалан, كانت لا يعرف سواها. ХӀара бен девзаш дацара кхунна баха шайн къоман юккъехь. Вай къоман юккъехь хилла иза иштта. على اختلاف الأمم, умматашна юккъехь кхечу агӀор хиллехь делахь. ثم, цул тӀаьхьа, لظاهرة التبني, цул тӀаьхьа хӀун хилла? Усыновление бохуш долу хӀума хилла, гучудала долу. غير الرشد في أوروبا, Европехь, Советский Союзехь, цигахь дуьйна хӀун хилла получается? Иштта воӀ бохуш дерг дӀадаьккхина, йоӀ бохуш дерг дӀадаьккхина. صار المتبني يفرق بين ابنه لصلبه, тӀаккха цу меттиг табанни йинарг вуй, табанни бохург ду усыновление. ТӀаккха и динарг а, и ца динарг а билгал хуьлуш хилла тӀаккха. Фулан хьенех-минех воӀ ву оцуьнан олуш хилла. وبين ابنه لغير صلبه, шен воцуш волу кӀант а, кхетий, оцуьнан юккъехь. Масалан, йоккхунан кӀант ву олуш ца хилла, воӀ ву олуш ца хилла. ТӀаккха фулан, фулан олуш хилла просто. Фулан, фулан олуш хилла, воӀ ву олург юккъе дӀа а доккхий. Фулан, фулан бохург ду, иза де ду воӀ ву, масалан, хӀара, масалан, Ахьмад ву, воӀ бохуш дерг, иза дуьтуш ду кӀант валахь. КӀант вацахь дац, тӀаккха дуьйна усыновление яр бахьана долуш, и дӀа а доккхий, тӀаккха дуй хьуна цӀе туьллуш хилла кхин. Ден цӀе я фамилия. Кхетий вай? بإسقاط لفظ ابن. Ибн бохург дӀадаьккхина кхунна цара баха. Ибн бохург дӀадаьккхина, ثم أسقط في الجميع. Ткъа массанхьа дӀадаккха долу дела иза боху. ثم سرى هذا الإسقاط إلى سار, то есть سرى هذا الإسقاط إلى المسلمين في القرن الرابع عشر, тӀаккха 14-чу векехь хиджри, فصاروا, тӀаккха получается, дуй хьуна цхьа 100 шо хьалха дуьйна дахьа, дӀадоладелла цига, где-то цхьа 100 лет ду-кх иза дац. فصاروا يقولون, масалан, Мухьаммад ӀабдуллахӀ олуш хилла цара. ВоӀ ву олуш ца хилла. وهذا أسلوب مولد, керла юкъадаьлларг ду иза. دخيل, юкъадаьккхина ду иза баха. لا تعرفه العرب, Ӏарбоша дойуш дац. ولا يقره لسانها, Ӏарб матто сацуш дац иштта баха. Мухьаммад бин ӀабдуллахӀ, Мухьаммад воӀ ву ӀабдуллахӀ олуш ду. فلا محل له من الإعراب عندها. Цу меттиг дуьйна догӀуш дац иза баха. وهل سمعت الدنيا فيمن يذكر نسب النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل سمعت الدنيا, дуьне чохь хезний хьуна боху, насаб юьйцуш, Мухьаммад пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад ӀабдуллахӀ аьлла? Цкъа а хезна ма дац иза. Мухьаммад воӀ ву ӀабдуллахӀ аьлла ма ду. ولو قالها قائل, цхьамма алахь, гӀалат ду кхунна боху, لهجن وأدب. ТӀаккха цуьнан дуьйна гӀалат защита дийр ду иза, тӀаккха кхета а вийр ву иза баккха. فلماذا نعدل عن اقتداء وهو أهدى طريقا وأعدل سبيلا وأقوم قيلا؟ ТӀаккха хӀунда хуьйцуш ду вай баха, хӀунда хуьйцуш ду вай тӀаьхьа баха вукхарна, тӀаккха вай дерг нийса хилча баха? وأعدل سبيلا، أقوى قيلا, алара а нийса ду иза, некъ а нийса бу иза. وانظر إلى هذا الإسقاط, хьажал бах, бехк ма биллалаш, со тема чекхъяккхаьча волуш ву, цу волуш ву шуна, иншаАллахӀ. ТӀаккха хьажал бах, тӀаккха, إلى هذا الإسقاط, дӀадаккхарца, كان داعيا الاشتباه عند اشتراك الاسم بين الذكور والإناث. Цу меттиг дуй хьуна, тӀаккха боьрша нахана, тӀаккха кхечу нахана юккъехьа иштирак хилла кхунна боху. ХӀун ду иза? Соучастие хилла кху теманга. مثل أسماء وخارجة аьлла цӀераш яьлла кхунна боху хӀинца. فلا يتبين على الورق, кехатан тӀехь билгал ца долу кхунна боху, إلا بذكر وصلة النسب. И кехатан тӀе дӀаяздечу хенахьа, цӀе яьккхичий, тӀаккха хьенан воӀ ву аьлла, я хьенан йоӀ ю аьлла билгалдаьккхичий бу. Кхетий вай? ТӀаккха ووفق حفظه الله فيما أرشد إليه، فقراءتنا والحمد لله مستمرة في كتب الحديث. ТӀаккха вайна тавфикъ делла АллахӀа шен лардарца, فيما أرشد إليه, нисдарца, дешарца вай, АллахӀ хастам бу-кх, жайнаш чохь книгаш йоьшучу хенахь вай, хьадис книгаш, цига яздина хӀун ду? Ӏумар воӀ ву Хаттаби аьлла, Ӏусман воӀ ву Ӏаффани аьлла, Ӏела воӀ ву, тӀаккха Аби ТӀалиби аьлла. قبيح, ирча ду кхунна боху ахь алара, Ӏумар Хаттаб алара, Ӏусман Ӏаффан ахь алара, Ӏали Абу ТӀалиб ахь алара, ирча ду кхунна боху. وكذلك التابعون, иштта табиӀинаш Ӏурва Зубайр алара, Ӏурва бин Зубайр ма вай иза. СаӀид бин Мусаййиб волчуьра СаӀид Мусаййиб алара. ТӀаккха кхидерг деана долу, как Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза, Ӏумар воӀ Ӏабдул-Ӏазизи аьлла, ва Малик бин Анас волчуьра, иштта кхин йолу цӀераш Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз долчуьра Ӏумар Ӏазиз алара, Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз алара, я Малик Анас алара. Цундела олуш дац кхунна иштта боху. والنساء كذلك لا يقال عائشة أبو بكر ца олу боху. Ӏаиша бинт Абу Бакр олу боху. Цундела нийса дерг и ду. ولا يقال زينب Джахьш ца олу боху. Зайнаб ахь Джахьш аьлчахьа, масалан, жима виркӀорних ма олу Джахьш ду хьуна. Зайнаб виркӀорни ю аьлча, астагӀфируллахӀ, Дала лардойла вай цунах. Пайхамар зудчун хӀума алар ма ду иза. Вай бусалбанийн нанан хӀума алар ма ду иза. Зайнаб бинту Джахьш ю иза. ТӀаккха Зайнаба оцу бинту Джахьши йоӀ ю иза. بل يقال زينب بنت جحش. هذه هي سنة المسلمين, бусалбанех суннат ду хьуна боху цӀерашкахь яра. Оцу хьайн берашна Ӏамаде цӀерашкахь долуш долу суннат. أما أهل الكفر, керста наха Михаил Горбачев олу хьуна боху. Михаил Горбачев олу боху. Джимми Картер олу боху. Шарль Дижул олу боху. ТӀаккха кхин йолу иштта цӀераш, церан фамилеш царна иштта олу. تلك هي, церан суннат ду хьуна боху керстанех суннат цӀерашкахь. Вай суннат Ӏамаде берашна. فلم نعدل عن هدي نبينا إلى هدي غيره. Делан элчан некъ бита битина, кхечу некъ тӀе вай гӀитта гӀуллакх дац, тӀаккха ولم نترك سنته ونلهث وراء سنة من سواه. Делан элчан суннат дитина, кхечун суннат вай тӀаьхьа гӀитта гӀуллакх дац, بارك الله فيكم, цундела шариӀатан мотт а ларбе, тӀаккха вешан мотт а ларбе. الأبناء واللباس, бераша а церан тӀедугӀуш долу духар а, цунах лаьцна дуьйцур ду вай Дала мукъ лахь тӀедогӀуш долу дарсанга. Шайн хаттар далахь хаттар де, بارك الله فيكم.